Bismillahir Rohmanir Rohim. Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya budbar, 22 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhi. Doin Koriyar torfóttu Rohingya ókkolore raconor modot goijjé dé yíanor hóbor. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi loiyóre goto haliya Maungdaw Kuñirhali hoóde fara yíanot mazé becá-becí larái ar mukabela ókkol soillé dé yíanor hóbor. Fura Bormar bútore decóitta ókkolor uore soledde zulúm ottasar ókkolore bondó gorí zaibolla bóli Faduri Publiu hoóde íbar torfóttu aros goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan state-or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi loiyóre goto haliya Maungdaw Kuñirhali hoóde fara yíanot mazé endilla becá-becí larái ar mukabela ókkol soillé dé íbat mazé zalem Mog bagir torfóttu 13 zon hañsá-hañsí jahannamot mazé fathái diyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla 15 zon Mog bagi zohóm faiyé dé yíano ARSA riport mutabek zana giyé. Aró endilla duni dormiyanot mazé ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre 9 baze lóti cúru gorí 10 baze 30 minit foijjonto larái soillé dé íbat mazé ARSA ye endilla AK-47 ar G3, MA3 aró endilla oinno oinno becá-becí Mog bagir hátiyar ókkol endilla ARSA r torfóttu faiyé hoiyóre lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endilla ehónor thaimot mazé ARSA loiyóre zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre endilla aijjó foijjonto larái ar mukabela ókkol soledde yíanor fúañtiyane aró endilla zibá larái soler íba Maungdaw elakat mazé ziyán Kuñirhali asé yíanot mazé soledde yíano zana giyé. Aró endilla dinottú dine zalem Mog bagir uldha nizor rait ar azadire faibolla bóli Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA edde RSO endilla aró RIM aró oinno oinno dhái iín olla bóli hámica dua gorí zaibolla bóli fura Rohingya zatire elan goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army report. Doin Koriyar hókumot loi UNICEF or zimmadar loi Bangladecór Mastor Yang loiyóre miting goijjé dé íbat mazé Bangladecót mazé toitta hísafe sáhara loiyóre kemot mazé asé dé endilla Rohingya ókkolore de ar Bácon Sór dhiyat mazé asé dé Rohingya ókkolore US dollar 5 miliyon hañsá-hañsí modot gorí zaibou bóli hoiyóre tarár torfóttu UNICEF or zimmadar edde endilla aró Doin Koriyar hókumot loiyóre razi robbot óiyoré tarár torfóttu elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Bangladecót mazé asé dé Rohingya ókkolor mamalaré muúmikká duniyair hókkor dhái ókkol loi miliyóre Rohingya ókkolor mamalaré edde endilla Rohingya ókkoloré nizor dec wafes Arkan state-ot mazé foóñsai dibolla bóli endilla Doin Koriyar hókumotor ambassador torfóttu kucíc gorí zaibou bóli hoiyé dé yíanor fúañtiyane Aró endilla Doin Koriyar hókumotor torfóttu hámica Rohingya ókkol edde Ar Bangladecór hókumotóre hámica bol diyé de ar hámica modot gorí zaibou buliyó Doin Koriyar hókumotór torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Doin Koriyar riport. Bormar decóitta pablik ókkolor uore becá-becí zulúm ottesar ókkol gorát asé dé íinoré bondó gorí zaibollá buli Kiristánor noiya endilla boinné dé zibá fadúri zibár nam Pop Liu hoóde íbar torfóttu Bormar zulúm ottisaroré bondó gorí zaibollá buli aros goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Bormar decór bútore endilla soledde larái ókkol bondó gorí zaibollá buli edde hána fani loi duk fadde endilla manúic ókkoloré hána fanir modot gorí zaibollá edde decór bútore cánti boni aibólla buliyó Pop Liu hoódde íbar torfóttu endilla UN or hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla UN intarneconalor dhaáiyoré edde endilla insaniyotor hókkor dhaái ókkol loi miliyóre Bormar decór bútore soledde mamala íinoré zoldittú zoldi hól gorí zaibollá edde decóitta manúic ókkolor uore yó modot gorí zaibollá endilla aró becá-becí Bormar decór bútore cánti boni aibólla buliyó Pop Liu hoóde íbar torfóttu endilla duare aros goijjé dé yíanoré Al Jazeera midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Kiristánor dórmor zimmadar Pop Liu hoóde íbar riport. Hóbor sóiya fúnoiya, laik, komen, cíyar goróya, onorá biyággulóngoré Arkan Rohingya Telibícon Nius cenelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.